Carito kisah Isra dan Mi'raj nan kita dangalah acok bana, bahkanlah kita danga tiuk tahun, tiuk surau, tiuk masjid. Indak bisa kita ambil hikmahnya, indak bisa kita bawa pulang kalau kita tarimo dengan akal kita saja. Karena carito kisah Isra dan Mi'raj indak tamahkan de akal kalau indak dipasaratuan dengan keimanan. Tumah Abu Jahal manarimo carito kisah Isra dan Mi'raj ko juah kacie dia ju iman indak sehingga indak percaya sangene Allah jo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduka ya man awdah talana subulal hidayah wa azahta an basairina ghisyawatal ghiwayah wa nusalli wa nusallim ala man arsaltahu syahidaw wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi biidnihi wa sirajam munira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam la nabiyya wa la rasula ba'da. Amma ba'du summa faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Faqala aidan qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sadaqallahu maulanal azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Selalu kita muliakan dan kita hormati seluruh guru-guru kita yang telah mengajak dan membawa saratu membimbing kita di jalan Allah yang nantinya akan berbuahkan surganya Allah. Kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan seluruh guru-guru kita selalu batu buah sehat, badan sanang, rezeki murah, umur panjang. Amin ya rabbal alamin. Kemudian kita muliakan dan kita hormati para alim dan ulama. Cadiak pandai imam khatib bila maulana orang tua kapalo mudo sarato labai jo pegawainya. Nan tahu dinan halal nan jo haram sarato sah dengan bata. Suluh bendang dalam nagari basuluh nan bapantang padam bapalito nan bapantang mati. Kemudian jo yang kita hormati para angku ninyak mama nan gadang basa batuah nan bapucuak sabana bule baure sabana tunggang di anjuang tinggi di amba gadang. Kemudian juga yang dihormati para tokoh-tokoh, para pemuka-pemuka masyarakat kita nan didahulukan salangkah ditinggikan sarantiang. Alhamdulillah Bapak dan Ibu, pada malam yang berbahagia kini hadir lengkap seluruh pemuka masyarakat kita. Terima kasih banyak kita ucapkan
kepada ibu camat kita yang telah menyempatkan diri untuk hadir bersama kita pada malam kini. Baik tuju kepada Pak Wali Nagari beserta jajaran hadir Sekretaris Nagari dan juga seluruh bamus yang akan dilantik sebentar lagi atau di bulan 3 bulan Maret. Kemudian juga Wali Korong, Ketua Majelis Taklim, seluruhnya lah yang tidak bisa disebutkan satu persatu. Kemudian tentunya tidak lupa pula yang kita hormati para pemuda dan pemudi. Nan capek kaki nan ringan tangan, capek kaki indak panaruang ringan tangan indak pamacah. Aso tarantang duo sudah hati suci mukonyo janiah nan ba ibarat cincin di kalingkiang. Panjapui dagangan nan jauh panyonsong panggilan tibo, pambangki batang tarandam pahlawan onjak manusia di atas dunia. Baik tujuh yang dihormati ibu-ibu salaku induk-induk bunduk kanduang, limpapeh rumah nan gadang sumarak koto di dalam kampung hiasan di dalam nagari. Umumnya ambo muliakan, ambo hormati pada malam yang berbahagia kini seluruh kita yang hadir, kaum bapak dan kaum ibu, hadirin wal hadirat, kaum muslimin wal muslimat nan disungkui diatok di tanah lantai di lingkuang dindiang, lebih luas lagi disungkui langit di tanah bumi, semenjak dari muko sampai ke balakang, dari nan ketek sampai nan gadang, dari gigi baru nan mulai tumbuh sampai nan Allah balubang, dari matoe nan Allah mulai ma'akwa-akwa sampai nan lai masih nyalang, tanpa terkecuali seluruhnya ambo hormati. Aduh nan lupa cik bapak dan ibu, alhamdulillah selalu hadir di dalam wirid kita, yaitunya Bapak Babin Kamtipmas. Dek karena duduk di belakang nak nampak dia wak ada. Maaf Pak Babin, di belakang letak pungguang. Puji dan syukur kita ucapkan kepada Allah Rabbul Qadir Jalil. Mengaji kita daripada alih membilang daripada aso. Semenjak sebulan aye, 2 bulan darah, 3 bulan limbago, ampe bulan mangkonyo banyao. Di sinan kita lah batimbang janji dengan Allah. Janji nanalah kita buat bapak dan ibu. Akan maikui sagalo surah ma'antian sagalo tagah. Janji nan Allah kita buat, tolong kita paci arek ganggam taguah. Dudua indak bakisa tagah indak bapaliang. Sehinggonyo lah sampai 9 bulan. Barangkali adoh nan lebih, adoh nan kurang, kita diizinkan oleh Allah untuk lahir ke atas dunia ini. Alhamdulillah sampai saat kini, sampai waktu kini, sampai malam kini, untuk manapean janji nan Allah kita buat dahulu, Allah masih mentajalikan kepada kita nan namanya sifat ma'ani nan tujuan. Ko indah adolah sifat ma'ani ko ditajalian kepada batang tubuh kita bapak dan ibu. Barangkali na adoh kita ko nan bisa ci Allah juodoh. Baaman ko takai itu. Kalau kita kaji bana asal kejadian tubuh kita manusia ko, kita kaji bana tubuh nan kasa, tubuh nan nampak kini ko diambilkan daripada ampe unsur kejadian. Manyo nan ampe? Api, angin, air, tanah. Asal kejadian kita manusia ko diambilkan daripada ampe unsur kejadian ko tadi. Hasilnya bapak dan ibu mati pada aja nih. Baaman komode itu. Karena dahulu proses penciptaan Nabi Adam di kampung tanah Adam jadi. Diciptakan Nabi Adam ko dari tanah bapak ibu. Iyo bermacam-macam tanah nan diambil. Dek tu mangko bantu kita manusia kini ko bermacam-macam loh.
Ado dulu diambian dari tanah nan kuniang. Atu mangkodo bantu kita ko nak kuniangan guys. Ado dulu diambian dari tanah nan putih. Bantu ai kini. Ayo sebenarnya putih jaran niah bantu ai. Ado dulu diambian dari tanah nan hitam. Bantu ai kini. Ayo bantu lang hitam bantu ai. Yo di hitam ya. Ado lu dulu diambian dari tanah nan hitam, tapi dek karena ndak elo-elo, ndak hati-hati, masuk lo tanah putih sangane. Sehingga nan tanah ko tadi macam kue. Hasil kini ka atu mah hitam, tapi dek panau. Atu macam kue tanah harpe dia itu. Ado lu dulu diambian dari tanah nan sadang elok. Atu mah tak hambo ke bantuan. Tiba dia awak ke tanahnya serang elok nah kau nak. Iyo kau tindak. Iyo wan dia lah dulu menyenangkan hati ambo dia nak. Dibuat Nabi Adam kau tadi dari tanah, sehingga lah baban kuat lah berwujud seperti manusia takah kita kini kau dibawa nan Adam kau tadi ke dalam sarugo. Sawakatu itu nan Adam kau tadi Allah bamato Allah. Tapi alun bisa mencaliak. Lai batalingo lai, tapi alun bisa mandanga. Adoh balidah adoh, tapi alun bisa bakato. Baamang komode tu bapak dan ibu, karano patuang sama tomato. Tumang kwembo sampaian tadi, kok dikaji bana tubuh nan kasako ha? Asal kejadian kita kok hasilnya mati dia nya. Tumah patuang ko tadi. Didek tu mangkue bapak dan ibu nan sabananyo mancaliak ko bukan jo mato, mandanga ko bukan jo talingo, bakato ko bukan jo lidah. Ko iyo mato na mancaliak sajak tadi Adam lah bamato baa mangkolun bisa mancaliak. Ko iyo talingo na mandanga sajak tadi Adam lah batalingo baa mangkolun bisa mandanga. Kok yo lidah nan bakato sajak tadi Adam lah balidah baa mangko lu bisa bakato. Nak usah kadam bana wak mencontoh caliak je lah urang mati. Urang mati tu anang kurang de itu bapak de ibu. Mato ya doh, talingo lai, lidah ngangho larang itu kau nampak dua lidah mereka. Tapi mato do nak bisa nyaman caliak ro lai. Talingo ando nyo nak bisa mendengar lai, lidahnya ando nyo nak bisa bakato. Baa mangkomode tu nan sabananyo. Kita mendengar bukan jo talingo, kita melihat bukan jo mato, kita bakato bukan jo lidah. Tu baane tuanku. Tumah Adam ko tadi hasilnya mati je nya, tumah patuang. Tu baa pada malam kini ko bisa wak mencelek tuanku gaya. You pernah gagah nampak dek kami? You nak? Tu bagaimana kau bisa awak mendengar tuanku? Tak dengar sogo tuanku. Rancak dah bunyi. Bisa lu kami bakato tuanku. Anan ka tuanku. Tanyuan beko kami jawek lo. Bisa awak dari rumah melangkah ke surau ku ha. Bagaimana kau bisa awak idui ko tuanku? Jadi bapak dan ibu. Nan sabananyo kita hidup ko bukan dek kita, tetapi karano dek Tuhan. Kita hidup ko bukan karano sifat kita, tetapi karano sifat Tuhan. Ana mo sifat itu tuanku atuma sifat ma'ani nan tujuan. Sawakatu itulah baru dititipkan dan dipinjamkan kepada Adam ko tadi na namanya sifat ma'ani nan tujuh ko. Mana sifat ma'ani nan tujuh ko tuanku? Hayat, ilmu, kudarat, iradat, sama, basar, kalam. Sehinggonya lah dititipkan sifat ma'ani ko tadi kepada patuang Adam ko tadi, sehinggonyo baru babakeh. Tiba di mato Adam bisa mencaliak basar namanya.
Tiba di talingu Adam bisa mendanga, sama namanya. Tiba di lidah Adam bisa bakato, kalam namanya. Jadi mangko bisa lawak kini mancaliak, bisa wak mandanga, bisa wak bakato, ikoko bukan karano dek sipai kita, tetapi dek karano sipai Tuhan. Nan ditajalikan kepada batang tubuh kita, nan dititipkan, nan dipinjamkan kepada kita. Yakin dan percayalah Bapak dan Ibu, kalau barang nan batitipkan, kalau barang nan berpinjaman, suatu saat nanti orang nan punya pasti datang untuk menjapui, orang nan menanam pasti tiba untuk membubui, nan kita ko pasti akan berpulang ke rahmatullah. Ba'amang komode itu sebab kullu syai'in yarji'u ila aslihi, setiap sesuatu akan kembali kepada asalnya. Asal kita dahulunya dari tanah, nanti kita akan kembali pula balik kepada tanah. Arti kata seluruh kita ko pasti mati. Tu ba'amang ko yakin bana tuangku menyabian kami ko kamati ko tuangku. Na ambo dia namanya buian do. Al-Quran mengatuan. Ambo ko menyampaikan dia ko ni bapak rebu. Anang kecil Al-Quran. Kullu nafsin dhaikatul maut. Seluruh diri, seluruh yang mempunyai nafas, lain mahango juga di atas dunia kolai, seluruhnya pasti mati. Termasuk ibu-ibu ambo nan disiko gai. Ibu ko yo ka mati ka. Ibu yo ka mati. Apa tu lah dicaliak saja tadi yo bantu orang ka mati dia bantu Yo nan mati ko kan ada pek mana dia awak ada. Kadang-kadang ibu-ibu dahulu mati. Ambo kemudian. Kadang-kadang yo ambo nang kemudian. Ibu-ibu dahulu. Nan pokok asa jala sampai nan mati ko pasti. Kadang-kadang rancak je nyo nampak dewak malam kini ni. Besok pagi Allah tiba je orang main bawan. Ondeh ni etek nan basanda di sudui tadi malam Allah dahulu. Jangan dicaliak lo kece ko iyo lo beko. Ko magi contoh ko nyo pasal. Yo pada payah nak ambil contoh kedua tu nak cak lawak nan disiko dia lai. Tuan nan jauh dia awak. Oh lumpat tu ete tu dahulu lai tu dah. Balo lumpat tu pulo nak. Nan kece awak alumpat tu ete tu dahulu lai tu dah. Tadi malam nampak de kami rancak juoi baru. Galak-galak juga manangan pengajian tuangku baru. Ancak yo nampak de kami sandai di sudut itu baru. Kok pagi kini nyolah dahulu je. Ayo lompat tuik lah itu dah. Balu lompat tuik pula nak. Mandangan pengajiannya malam kini. Basandai di sudut malam kini. Maninggai besok pagi. Balu lompat tuik pula. Nyona nindak patu itu maninggai malam kini, habis waktu pagi nampak apa sandal di sudut itu galak-galak di sungai nak patu itu dah. Jadi bersyukurlah kita bapak dan ibu, karena sifat emak ani ko tadi masih tajali kepada batang tubuh kita, gunanya adalah untuk menapean janji nan Allah kita warik dahulu. Janji nan kita warik dahulu akan maikui sagalo suruah mantian sagalo tagah. Kita karajuan sagalo nan diperintahkan Allah, kita tinggal sagalo nan dilarang de Allah. Bersyukur kita kepada Allah dengan mengucapkan kalimat hamdalah alhamdulillahi rabbil alamin. Kemudian daripada itu salawat berangkaikan salam. Tidak pernah henti-hentinya, tidak pernah bosan-bosannya. Kita ucapkan dan kita mohonkan kepada Allah. Semoga selalu disampaikan juga hendaknya kepada pucuk pimpinan umat Islam sedunia. Bergelarkan al-amin, bertitelkan Habibullah, parik panji kota Mekah wal Madinah, intan berlian di dalam surga. Nabi akhir zaman yang cintanya bukan main kepada kita umat
beliaulah Rasulul Habib Sayyidina Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanpa nabi, tanpa rasul, kita umat tidak akan mengetahui ada lagi kehidupan setelah kematian. Nan disangkut di awak dunia kulah nan sabananyo padahal indah. Dunia hanyalah sementara. Dunia hanyalah persinggahan sementara. Kehidupan yang kekal dan abadi, lautan yang tak bertepi, perjalanan yang tiada henti adalah akhirat yang akan kita tempati. Ba'amang komode itu, karena dunia bukan tempat tinggal, tetapi dunia adalah tempat meninggal. Untuk itu Bapak dan Ibu, seandainya kitalah barado di akhirat nanti, nyampang aja sampai bilangan sudah, nan punyo datang menjapui nan mananam tibo membobui, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Berpulang kita ke rahmatullah, berpisah nyawa dari tubuh. Ndak aduh ci Allah juna bisa kita karajuan tuduh lain. Tak ada satu amal ibadah pun yang bisa kita laksanakan. Lai ado nampak dia papa dia ibu ambo salamoko urang mati inyo sembayang. Nado nak. Kok nan kalai di sembayangan agaan. Kalau ibadah nak ado nan bisa kita karajuan otomatis. Pahala pun nak ado nan bisa kita harap. Tu baca roh kolai tuangko. Waklah barado di akhirat lah ditimbang amalan bayak jo amalan buruk, kironyo kurang amalan bayak awak alamai ka masuk ka dalam narako nande awak nanda masuk sarugo juwo. Tu baca roh kolai. Dek tu mangkonyo Bapak dan Ibu, di akhirat nanti aduh namanya syafaat daripada Rasulullah. Anan syafaat koko tuangku pertolongan. Sentiang nan kamambilai, kurang nan kamanukua, hanyui nan kamaminte, tabanam yang akan menyilami, yaitunya syafaat daripada Rasulullah. Untuk mendapatkan syafaat tersebut, ayo sama-sama kita barado di atas dunia kini, kita banyak-banyak membaca salawat kepada Nabi. Kok lain nama papa ibu-ibu ambo membaca salawat banyak-banyak kepada Nabi sama-sama hidup di atas dunia kini, insya Allah nanti di akhirat ditunggu kita dek Nabi Muhammad dengan syafaat. Amin ya rabbal alamin. Tua salawat nan ka kami baca ko tuangku. Salawat nan ka dibaca dia awak. Salawat nan lai dape dia awak. Salawat nan dak dape dia awak. Ajan dibaca. Ba membaca nan dape rumah. Bagi kita nan lai dape, mari kita turuan bersama-sama. Bagi kita yang tak dapat, kita ngari-ngari sangenean saja muncuang kita. Kau aku lah kode kau lon. Nyokang kadang awak mengaji kau macam-macam kode. Untuk menyuruh awak sudah ceramah tu murah je dia ni. Aduh kan kadang nyon nang keluar masuk je. Aduh nyon nang batuk-batuk je. Allah. Tu menyuruh awak sudah tu. Kau ndak kati biang nan di jalanan Aku di sikoko nasi bungkuih pulau nan di bagian Awak yoga apa cemburu sangene. Kalaulah babagian ko nasi bungkuih ko panganak do kawa ini ko. Nan awak lagi dicari tapi nan tangane nasi bungkuih jo mana ko lagi do dapat do awak dia. Nanti lah awak takut lo nak dapat bagi. Ya nak. Yo kalau kini di bagian ewa baca ramah, lah dapat bagian sadonyo lah ganti lo lah. Nak kamu mungkin lo dia entah ni kata meja kau nak. Mangana si bungku ayi putih dia nak bertahan dah.
Atau gagah. Atau gagah tu. Nak dia wak koko apo julah nambah tak di muko ko mangai putih tetalue kan nambah tak di muko ko nak kaba minun gai do salamu awak baca ramah di siko. Salamu awak mengecek. Yo ba ka minun nak. Beko lagi putih ko nang kadi minun aku tetalue kan nang tata ko nak kata minun gai do. Ba ama minun awak mengecek jo. Awak baca ramah jo. Tempat dempu cek lah. Kalau awak mengecek juga, awak baca ramah juga, air diminum lah. Mana-mana gue lah keluar baliaknya. Tapi kalau sudah awak baca ramah beko, kau ndak habis gaya dah awak di siko beko dibungkui dibawa gaya pulang. Di mangai putih kau nak, lah sudah je lah ceramah beko tak ante terlui tu. Dah sakit ni mana? Atau gagah. Untuk itu Bapak dan Ibu, supaya kita nanti di akhirat ditunggu dek Nabi Muhammad dengan syafaat, yo basalawai awak agak sakit dulu nak. Mana lai dapet kita turuian basamo-samo, nan ndak dapet ngari-ngari sangenean sajo muncuang kita. Nan ndak boleh ba, ndak sahto sangene Allah jo, nyo mangame dia mencari awak. Tu ni ndak boleh. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli ala wa sallim Allahumma li ala Muhammad wasallim. Kalau kita orang Pariaman, awak susulah tiba lah galak je macam ni. Kuatia lulu talampuk letik tu dia asko jatan. Awak bagagahnya di kecil ni yo bana lo nak. Kalau kita orang Pariaman ko codo baik kayaan. Baik kayaan namanya. Apalagi di bulan Mului orang badike. Nambahnya mola salawat kepada Nabi di akhirat iswa mola di syafaati. Duduk laju tagak mola di bawah payung panji. Masuk mola sarugo kampo dengan rami ladona lalo tambua sekali mola salawat mola kepada Nabi 10 ala dosa mola diampuni 10 ala derajat mola dinaiki 10 mola pahala langsung lah dituli aku mului awak tulah 2 batang lamang itu. Untung awak Isra Mi'raj malam kini. Anda usah balamang nah. Sekali kita bersolawat kepada Nabi, 10 dosa kita diampuni, 10 derajat kita dinaiki, 10 pahala langsung ditulih. Nak rancak kita bersolawat ke Nabi itu papa bebo. Atu bamang ko malay juo basalawai tulai. Pindah rendah. Kalau sagalo kita nan di sikoko alhamdulillah. Iko mencari wajah aja yo banaban ko ugang ka masuk sarugo je ka sadoane. Amin. Ya rabbal alamin. Bapak Ibu hadirin wal hadirat kaum muslimin wal muslimat nan ambo muliakan. Sebelum pengajian kita taruhan, ambo talabiah dahulu meminta rila dengan maaf kepada kita nan basamo. Bari kita nan basamo lai bagiah ambo maaf. Baama ko meminta maaf bana ambo bapak dan ibu. Mano tahu beko nanti di dalam menyampaikan pengajian. Lain lubuk, lain ikan, lain padang, lain ilalang.
lunak kece ambo kareh juo menurut kita nan basamo, tentu tergores dan terluka hati bapak dan ibu de ambo, tentulah kabadoso pulo ambo. Ko baje jalih jo konya papa ibu ko kaman japi doso konyo tumanga kambuang kapui sungai Sagiak ko mana kalau kapi menyepi doso nak. Cala di Lubuan Luang tu jewak lai. Ambo tinggal berdomisili di Pondok Pesantren Nurul Yakin Sadaniyah di Lubuan Luang. Datang kamai malam kini untuk magiah pengajian. Kironyo deklah magiah pengajian lo mangku kabadoso ambo. Jadi supaya antaro kita kondak bakasingguangan atau mangkonyo dari kini bana dulu ambo meminta maaf. Bare kita nambah samu lai bagiah ambo maaf. Aku lah bagian maaf ko tentu malaki sudah beko yo ba kece ambo je nyolai nak. Ayo ala dia maaf. Yo kok gak tak kareh bana beko cili kok gak tak kasa bana yo minta maaf lo na wak sudah beko bandia. Obegang jo bapak ibu kambo. Ambo balik kalau buat luang liat. Ndak lalu ke di siku ndak mola. Mangawak lalu di siku nemu ndak. Ko lihat do ke sampai lalu di siku diolah. Baik Bapak Ibu hadirin wal hadirat kaum muslimin wal muslimat dan ambo muliakan. Cie lai kok dicalia agi kini kan lah lewe jam sabaleh kona Kiro-kiro dek kita je dulu. Ayo dek kini nan caw je bajale-jale supaya jan banyak mana kode beko. Nah jadi awak beko agi je lai. Allah jam sekian wak sudah lai. Ko agi kini lah lewe jam sabaleh kiro-kiro dek kita je. Malaki jambaga talo ede kita mananga nambo baceramah ki jam 1 agi jam sabaleh lewe bagua kok malaki jam 1 tu membunuh lo namu itu nak mantang-mantang diagi hewa susu putih sagalai aye putih batadah batangkai lo galai helia kecil minan tuwe wak kola. Atur mantang-mantang lah bagiah mode ko tu basuah lo malaki jam 1. Ko malaki jam baga sudah aja baanya. Pokoknya jam baga sudah ko wak selesai lai. Buca mayo aja wah ko De ambu gaswe malam kini baca ramah atau magiah pengajian nan kambo sampean yo nan dapet di ambu bana aja ko nan kambo sabui yu nan takana dia ambo je nan nindak dapet lah kambo sabui ke malam kini ra nan nindak takana nak kambo sampen ke malam kini ra kan lain apa tu dah apa ko beko jam baga sudah wak selesai je lai kok sudah beko jam 1 ayo tu kiro beko jam 1:30 lah sudah nak yo balai itulah nak gancak mana tu mengalam mula mau banana. Bapak Ibu hadirin wal hadirat kaum muslimin wal muslimat nan ambo muliakan. Alhamdulillah pada malam kini lah dapat kita berkumpul bertatap muka menjalin tali silaturahmi membuat suatu majelis mengadakan sebuah acara. Tentunya kita berharap majelis yang kita buat acara yang kita adokan hendaknya mendapatkan berkah dan ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Rabbal Alamin. Malam kini Bapak dan Ibu sesuai agenda daripada nagari kita yaitunya setiap bulan kita maduan wirid bulanan nagari. Kebetulan malam kini bertepatan puluh pada bulan Rajab mangkonyo tadi diminta dek guru kita dek ungku kita juga perangkat nagari untuk atau sebagai tema kita pada malam kini yaitunya Isra dan Mi'raj. Yuk ke Isra Mi'raj awak kolai. Lai kabadangan. Carito kisah Isra dan Mi'raj nan kita dangalah acok bana. Bahkanlah kita danga tiuk tahun tiuk surau tiuk masjid. Indak kabisa kita ambil hikmahnya, indak kabisa kita bawa pulang kalau kita tarimo dengan akal kita saja.
Karena carito kisah Isra dan Mi'raj indak tamahkan deaka kalau indak dipasaratuan dengan keimanan. Tumah Abu Jahal manarimu carito kisah Isra dan Mi'raj ko juah kacie dia ju iman indak sehingga indak percaya sangene Allah juo. Nabi awak kan balik dari Isra dan Mi'raj. Besok pagi tamanuanglah Nabi. Nandi manuangannya ba'ala carwe mengumpuan orang banyak untuk mendanga carito kisah Isra dan Mi'raj. Ba'ala carwe kuah. Dalam bapikir juga tiba Abu Jahal lalu. Dan Abu Jahal ko pancame pagarah. Anang kecil Abu Jahal ko mancame Nabi Muhammad. Bahamai. Tubuh gua nama nuang. Ba'a kematian biniang. Nan kecil Abu Jahal mancame Anang kecil Abu Jahal ko mancame Tu ba'a taman nuang na nampak riden. Ado kabar lagi langi ndak. Nan Abu Jahal ku baca bagarah. Nan Nabi Muhammad serius. Anang kecil Nabi Muhammad iyo aduh banamah pak. Aku iyo baitua tu kabar. Con cari tuan kaden lah. Kiruenan mendengar cerita kisah Isra dan Mi'raj Abu Jahal lo pertemu sekali. Dicari tuanlah dek Nabi Muhammad perjalanan kisah Isra dan Mi'raj ke Abu Jahal. Anak kecil Nabi Muhammad mencari tuan ke Abu Jahal. Malam tadi pak, ambo dijapuinyo dek malaikat Jibril di rumah Umiani, dibawonyo ke Masjidil Haram di Makkah. Dilapehan ambo di sinan. Diambil ambo de Hamzah jo Ja'far dibawanya ke Hijir Ismail. Ambo lalu di sinan antara Hamzah jo Ja'far lah tak kalau Hamzah jo Ja'far diambil ambo de malaikat Jibril dibawanya ke Talago Zamzam. Lah tiba di Talago Zamzam dibedahlah dadu ambo. Dibarasiahan hati ambo. Lah sudah barasia hati ambo, dia giahlah ambo pangke khataman nubuah. Lah dilataan di balakang dijapui lah burak kasarugo. Burak tibo nanya lah ambo kate burak, jalan burak sakancang-kancangnya. Parantian nan pertamu tibo di Toibah, sumayang bo di sinan. Perantian nan kedua tibo di Madian. Di Bukit Tursinina, di Baitul Lahmi, dan yang terakhir tibolah ambo di Baitul Maqdis. Sumbayang lombo di sinan. Tiuk tampe, tiuk baranti, tiuk sumbayang. Lah sudah ambo sumbayang di sinan, dia lambo minuman, ambo pilih susu. Lah sudah ambo minum susu. Tibolah acara untuk Mi'raj. Tibo jenjang duo dari langit. Cie perak, cie ame, bapija ambo ka perak, bagang tuang ambo kame, tabang membubuang taruh ke langit nan pertamu, nan kedua, nan ketiga, sampai ke langit nan ketujuh, sampai ke Sidratul Muntaha, dan yang terakhirnya tibolah ambo di Hadratil Qudusiyah bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, manarimo perintah sumbayang 50 kali sehari dan semalam. Lah sudah mau terima perintah sumbayang bawa pulang. Tiba ditantang Nabi Musa di langit nan kanan kakak ambo. Ditanyonyo lambo. Anan kecik Nabi Musa. Anan babawa tu Muhammad. Barang tiri si korolo.
Tu gadang banaban tu unjui nama bawa pulang anan kecik Nabi Muhammad iko oleh-oleh dari Allahu Rabbi sumbayang 50 kali sehari dan semalam untuk ambo jo untuk umai ambo. Basalahan kasanang hati Nabi tumah banyak para giah dari Tuhan. Awak mana sanang hati banyak orang magiah kawak pada sangene. Tuhan senang lah banyak. Mode tulo Nabi Muhammad paso sangat hati. Anan jawe di Nabi Musa. Ai Muhammad ai Rasulullah. 50 tu banyak tu mah. Indak kata lo gay di umat engkau tu doh. Umat engkau kakak sawah gay, kakak ladang gay. 50 tu biloe ka manyabi ka basiang ka batanam gay. Tu minta laringan balia. Dek karano patuah kakak. Yo babalia lambo balia. Minta kurang ya Allah ringankanlah ya Allah ringankanlah. Dikurangan 5. Tinggal ampe 5 lai. Babalia lo ka Nabi Musa balia. Anak kecil Nabi Musa. Hai Muhammad. Ampe 5 jo 50 tu samo je balahi jo pakaja tu no. Indak jo kata lo di umah engkau tu do. Umah engkau kakak balai gai, kapai bagale gai. Ampe 5 tu biloe ka babadak ka bagincu gai itu. Minta laringan balia. Deklah acuk minta sampai 9 kali minta. 9 kali 5 ampe 50 dikurang ampe 5 tinggal 5 lainnya. Nan tinggal 5 ko balik lo kan Nabi Musa balik. Anak kecil Nabi Musa inak juga kata lo di rumah engkau tu do 5 tu baik juga tu mah. Minta je lah 2 kali setahun. Kan yo nang ketujuh dia awak bana tu mana. Kok 2 kali tu setahun yo sabana panwah mu saji amu melimpah sampai keluar. Bilo masuk itu gayo haji cie. Gayo gadang cie, gayo Ramadan. Ayo mu anak tamu urang sembayang mu saji. Disuah minta kurang jode Nabi Musa, yo dijawe di Nabi Muhammad lai. Anak kecil Nabi Muhammad. Hai Kak Musa, 5 kuku indak judi karajuannya di umai ambo. Ko iyo bana lai umai ambo yo sumbayang lah itu mah. Tapi ko indak umai ambo baganti je lah sumbayang. Allah sudah cerita Nabi Isra Mi'raj mana? Tu aja oleh lah mambo sumbayang 5. Kalau sudah tu malah ketunggu Nabi lah ya. Bah sudah lo wak lah. Lah jam agak ini. Oh lah jam 1:30 balik. Kau tilah jam kau nak. Kau jam kau lebih bisa dipegang tuangan ke enggak? Nggak bisa dipegang tuangan dah. Kau tilah nak. Yuk kita taruhan. Lado nantakan tua. Aku mado nantakan tua lalu je lah. Kok maka kina la panik kau nak mahunjue lah. Jambo mengaji, yo ndak aduh lo banyak-banyak sarai do papa bebo. Karena dulu sebagian ungku ustad penceramah nak bulia orang kau ge mahunjue ge dia. Mangamun di basanda dia nak bulia dia. Kada wana do na basarai ge celah. Yo ba ka managahan. Panik kaki mahunjue nan punyo kakinyo. Tu ba ancak managahan. Takkan tu amat tu yang nak lalu itu baca mana gantu mah nam punya matu tu inyo. Di nak don basarai dah. Bagi papa bebo emak pinggang nanala panik ko nak basanda lah. Kaki nanala saki-saki ko nak mahunjue lah. Takkan tu matu ko nak lalu lah. Oh labusana wak ko nak pulang. Kok yo ka pakai sarai jo cie ko ga ekonya. Kok tibo di pulang ayo beko lah. Kok yo tibo di pulang lah dia ko misintang ko pulang sado tinggal wak sugang jadi sikor ka mangawak sugang jadi siko. Yo kita taruhan. Mode itu Nabi Muhammad mencari tuan ke Abu Jahal. Abu Jahal tanganmu mandangan. Dek karano iman
man indah ado de Abu Jahal de karano indah yakin dengan kekuasaan Allah sehingga ndak percaya sangene Allah juo. Masa yo dari Masjidil Haram di Makkah ke Masjidil Aqsa di Palestina awak nan manggale je 35 hari mangko katibo kok pulang balik kan tu 70 hari mangko kesampai iko sampai 3 malam je selesai. Ayo nak bangun tunjuk ada nak bangun tunjuk sehingga dites lah Nabi Muhammad. Hai Mat Abu Jahal bangki pegangnya ikut memperhati Abu Jahal tadi kau ya. Latakan kau bebuat lu lah. Kalau lah lewek kau lagi sangat boleh kan bagi aji anjing ngaji linda. Kau nak magi kayak kau Abu Jahal tadi mengabo kau. Dites Nabi Muhammad. Tegak si kau Mat. Wah, itu tegaklah Nabi Muhammad kau. Congkek kaki yang kau. Diangkeklah dari Nabi Muhammad dan sebelah suwo. Hangkek sebelah lai. Diangkek dari Nabi Muhammad dan sebelah kida. Turunan suwo. Hangkek kedua-dua. Anak kecil Nabi Muhammad. Tu jatuh nawaknya pak. Anak kecil Abu Jahal kau. Kan yo gadang otang tu Muhammad. Sajangka dari tanah dia nak bisa diang dah. Kok kalangi lotang. Ayolah samparonu gilo ang kama. Di maman diang tadi kok ya. Tasapuang ngetireng kok ya. Nang kecil Abu Jahal. Supaya jangan bojenan mangeci anu anggilo mat. Bulia sorolah anu gangko mangeci anu anggilo. Layam muhang mangaban cari toko kau gang banyak. Anang kecil Nabi Muhammad pucuak dicinto ulam pun tibo semua dikali aye datang. Tadi Nabi Muhammad bapikir-pikir dia baca roe mangumpen ugamanya kini ditawarkan de Abu Jahal. Anang kecil Nabi Muhammad iyo itu benar rencana wak mapa. Kok iyo betu biarlah membantu mangumpen ugamanya ambo tolongan panitia. Kirue panitia Isra dan Mi'raj ko nang pertama sekali Abu Jahal kirue. Abu Jahal lo panitia Isra Mi'raj ko. Isra Mi'raj Nabi na dulu. Kalau kini ko ungku panitia ko. Jangan kecil lo Abu Jahal asyang-asyang. Laba kumpul ugang di tengah lapang. Abu Jahal mengumpul ugang. Sabantala dia. Nyo samo di kampung awak ko pawali. Abu Jahal nambui organ. Dak bau undang-undang. Itu Pak Korong. Hadir pemuda itu sadoe. Kau maaf pemuda Pak Korong. Tapi cobalah Abu Jahal nambui organ. Alun tibo ungku organ tu lero jamaah lah menunggu dia pentas sadoe. Ikolah sejak tadi le Pak Korong. Ungku wak gay menyebar undangan ko naa. Lah di media sosial di Facebook gala ba posting. Ayo mahiko banyak ugang nanti bo ni. Tapi jadi juga tu nak. Laba kumpul kan di tengah lapang. Nabi Muhammad bananan menceritakan perjalanan kisah Isra dan Mi'raj. Baralah kasiru mendengar. Lah sudah Nabi menceritakan perjalanan kisah Isra dan Mi'raj. Urang tabagi tigo. Nan pertama langsung membenarkan indak mendutokan sangeni Allah jo atunan rombongan Abu Bakar sehingga bagala Abu Bakar as-siddiq nan siddiq ko arti benar. Nan nomor 2 ragu kamayuan dak takao maindaan antah lo. Kok kadiuan masa sajawah tu Nabi ya sampai kalangi guys sabanta aja nya. Nah masuk dia kar. Kok kadindaan Nabi Muhammad kok sejak ketik nak pernah badutor. Mungkin kini dia badutor dah. Ragu. Rombongan nomor 3 atunan indak picayo sangene Allah juo. Itulah nan rombongan Abu Jahal. Apa-apa ibu-ibu nan hadir malam kini ko masuk rombongan nama gati ko. Rombongan nan ragu. Ado juga na ragu lah. Atau ado ni nak percaya gaya dah.
Nak picawe Nabi pi Isra Mi'raj. Liru Abu Bakar sadua. Alhamdulillah. Tentang kebenaran carito kisah Isra dan Mi'raj. Orang kini kanlah banyak lo kaji Ada lo sebagian ustadz penceramah menyampaikan Nabi Muhammad yo tarang ada wa orang menyebut Nabi Muhammad tu pai Isra dan Mi'raj roh je nampai nan tubuh tinggal. Kalau rohnya sajo nan pai barangkali Al-Quran ndak berbunyi bi abdihi, mungkin bunyinya birruhihi. Sementara di dalam Al-Quran subhanalladzi asra bi abdihi. Jadi kita kini hiduplah di akhir zaman. Lah banyak kini ko orang ustadz penceramah kadang-kadang asyang pikirannya Al-Quran itu menurut akalnya, bukan akalnya yang menurut Al-Quran. You agak bati-hati kita di akhir zaman. Sedangkan kapindiangnya papa ibu lai picayo nyo kasamui lah sudah nyo cari tuan elo-elo dek samui. Kapindiang mau tajo samui mah ndiang adang mui waden sebantako pulang Jakarta adiang mah nang kecil samui nang kecil kapindiang waang jan gadang mau tajo mui dari siko kala buah tu jentah bilu lagi nang kabisa diang ko sabanta ko pulang Jakarta nang kayu iyo je lo tang ko mui anang kecil samui ko yo denu mencari tuan ka waang lidon diang waang lama ngarengkang sekali jen diang yo dah ngalare angun diang dicari tuan lelelo di samui ka kapindiang anang kecil samui ko tadi ambo duduk di kursi rancak Tuhan. Tibo Buya Mahyeldi gubernur ambo naik ke baju ambo masuk ke sakua nang samui ko tadi dalam setelah itu tibolah telepon untuk Buya Mahyeldi ko dari Pak Jokowi presiden berangkat ke Jakarta sekarang juga. Presiden memerintah gubernur namanya lah samo tunya Pak Camai memerintah Pak Walina langsung barangke nang gubernur ko tadi langsung nanya KT pesawat ndak ada tunggu-tunggu kayak presiden panggilan namanya nyo nanya KT pesawat nan samui ko tadi dan kaluan yang cik samui ke kapindiang tibo dia te pesawat dan kaluar dan cogoan kapalo dan yang dan caliak pesawat ko yu paso gagah pesawat ko kirueran diang la diotai lo kapindiang ya samui tulah tangango lo kapindiang manangana sabanta ni tibo datang maduan pertemuan lah antara Pak Presiden dan Pak Gubernur antara Buya Mahyeldi dan Pak Jokowi lah sudahnya maduan pertemuan sabanta dia nya balik lo pulang balik nanya lo ke pesawat balik sabanta dia ala tibo lo balik anang kecil kapindiang manangan baru picayo kapindiang ke samui lah sudah dicerituannya elo-elo dek samui menurut kita mungkin dak samui ko tadi bisa pergi ke Jakarta kalau mode tu carito apa neni ndak bisa nah bagaimana kota itu sebab bukan samui ko tadi nan pai bajalan ke Jakarta. Kalau samui ko je nan pai bajalan ke Jakarta ni barangkali iyo mustahil. Iyo nak mungkin ke suero. Tetapi nan samui ko tadi bukan inyo nan berjalan, tetapi diperjalankan. Cuma di dalam Al-Quran subhanalladzi asra. Nan asra ko kita kaji di pondok pesantren bab mazid namanya. Bukan bab mujarad. Kalau bab mujarad saro. Kalau subhanalladzi saro baru artinya berjalan ya Muhammad. Tapi koko nan Nabi Muhammad itu bukan inyo yang berjalan, tetapi diperjalankan oleh Allah Subhanahu wa taala.
Kalau diperjalankan di Allah, apa yang tidak mungkin ya nak. Sedangkan kun kata Allah, fayakun sekali. Nan sabananya bapak dan ibu, Isra dan Mi'raj nan menjadi tujuan utama sekali, sebagaimana nan Allah hamba sampaikan tadi, yaitunya tak lain dan tak bukan adalah menjapi perintah solat. Bang kau baca pi mana kau tuangku, toh ibadah nan lain ada baca pi tiba je ni. Ibadah puasa nak ada baca pi datang je ni. Ibadah baca kai naik haji nak ada baca pi turun je ni. Kok tiba di sumbayang kau baca pi bana. Yo dek baharagonyo bapak dan ibu. Karena dek baharago sumbayang kau lah mangku baca pi bana. Adih badali kato bamisa. Samo tak hambo jo Pak Wali. Basobok lah hambo jo Pak Wali kok di jalan. Hambo sedang bansai bana. Basobok lah jo Pak Wali. Mengadua ke Pak Wali. Baka koleh Pak Wali. Wak sedang bansai bana kini ya. Saku sedang kagiang bana. Pinjamlah piti Pak Wali agak 1.000 duluan. Tak kembali minyak oto je. Kalau pitih agak 100.000 di maju Pak Wali basobok nan pitih bisa pinjam. Kau nak percaya kita cubuan dia bisa. Di maju Pak Wali basobok dewat nan pitih agak 1.000 bisa pinjam. Basobok di jalan jo Pak Wali pitih bisa pinjam agak 1.000. Basobok di musajid di musala takah kini kuah nan pitih agak 1.000 bisa dipinjam. Yo ko ado pitih nanti yo mau bayi Pak Wali ku ndak bakarila jawab. Di maju Pak Wali bisa dipinjam. Kalau kita meminjam pitih agak 100.000. Tapi kalau ambo meminjam pitih ke Pak Wali pitih agak 100 juta, amo semegang tampek je ketik. Yo ndak amuar. Yo batingkean janjang batapian bandue laki hitam kanan putih dia teh materai lo tanda tanganai. Walaupun kau kuban apa pinjamannya kau kuah ragu le jongku. Bamang kota ka itu karena memang pitih nan 1.000 ko iyo baharago. Mode itulah perumpamaannya antara sumbayang jo ibadah nan lain. Kok ibadah nan lain di maju Nabi di Makkah di Madinah turun perintah sumbarang jelah. Tapi kalau nan sumbayang iyo bajapui ka gudangnya laki hitam kanan putih baru bisa sumbayang di bawah. Jadi dek tu dek baharagonyo ko mangkonyo lebih kita pentingkan pulo daripada yang penting. Ndak kita lengahkan doh. Jadi hadirnya Isra dan Mi'raj pada malam kini, jadilah kita termasuk rombongan orang yang mendirikan sholat. Itu yang dicontohkan kepada Rasulullah Bapak dan Ibu. Bagaimana kau bisa bertemu dengan Allah? Bagaimana kau bisa sholat? Terlebih dahulu iyo Mi'raj. Bagaimana kau bisa Mi'raj? Terlebih dahulu iyo Isra. Bagaimana kau bisa Isra? Terlebih dahulu iyo bersihkan dan sucikan hati. Tumang kowe bapak dan ibu, sabalun Nabi pai Isra dan Mi'raj diambil malaikat Jibril antara Hamzah dan Ja'far di bawanan Nabi ko tadi dek malaikat Jibril kapado talago Zamzam. Tiba di talago Zamzam di sinanlah dibedah dado Nabi, di sinan pulo lah di barasihan hati Nabi. Yo di barasihan hati Nabi yang daer. Dibedah dado Nabi dimulai dari koroh-koroh, dari kerongkongan, dari tenggorokan ko Pak Rebu. Baamang ko dari siko bana, sebab kita manusia ko kebanyakan dosonan masuk tu yo melalui ko. Kadang-kadang melalui talingo, kadang-kadang doso tu masuk melalui mako. Tapi kebanyakan yo dari siko. Tu mangkue tibo di Nabi dari siko bana di berasihan.
Dibarasihan hati Nabi, dibedah dado Nabi, mulai dari kerongkongan, dari koroh-koroh pa. Bamang kota itu. Sebab kerongkongan kita manusia ko lebih lapang lo daripada kerongkongan kabau. Tenggorokan kita manusia ko lebih lapang lo daripada tenggorokan kabau. Kok kabau bagai cek nana lalu ni. Barangkali rumput, batang pisang, daun sawit, palapah kambing. Barangkali itu yang kalau rek kabau tunyo. Tapi kalau kita manusia ko, jo kabau tu lalu. Saro Allah lalu. Nan manih lalu juo, nan pai lalu juo, nan asam. Lalu juo nan amba, lalu juo nan padeh, lalu juo nan asin. Lalu juo kadang-kadang nan parah bana kota amal musaji lalu juo rielai. Ayo gak bati-hati banawa. Atau mangkue yo para lu dari siko di barasian. Yo di barasian hati Nabi. La barasian hati Nabi baru dijapui burak kasarubo. Burak tibo, yo nayaklah Nabi kata burak. Nan burak ko tadi berjalan sekancang-kancangnya, sejauh mata memandang di sinanlah parantian burak ko tadi. Sainggonya sampai 5 parantian, mana nan 5 ko tadi? Taibah, Madian, Bukit Tursinina, Baitul Lahmi, Baitul Maqdis. 5 perantian, 5 kali sumbayang sehari dan samalam. Sakancang-kancang lari burak nan baranti tetap 5. Sasibuk-sibuk nyawa nan baranti kan yo lai 5 lah. Alhamdulillah. Tiba Nabi di Baitul Maqdis, sumbayang Nabi di sinan baru ditatiangan kepada Nabi aye 3 galai. Yo lai 3 galai ya. Tapi ko bala biah ko tapi galai dek galai saja aja selai. Nan ditatiangan ka Nabi aye 3 galai ko. Nan pertamu aye putiah. Nan kedua aye susu. Nan ketiga aye tua. Yo tapi bana lo malam kini ya. Di aye tua nado diganti je aye sajua. Tanpa banyak hitungan langsung dipilih dek Nabi aye susu. Lah sudah Nabi minum susu baru disabui dek malaikat Jibril. Sadaqta ya Muhammad, benar engkau wahai Muhammad, tapi lihat dinan benar engkau. Kok nyampang engkau pilih aye putih ko je tadi ya. Mako nanti agama ko hamba je di mak kau ni. Putih ko kan hamba je kan nak. Kok aye putih ko lang kau minum tadi hai Muhammad, hamba je agama di mak kau kan. Malih sumbayang hamba je di puasa ko ni. Ndak amuah batarawiyah kai. Ndak amuah sai mirai ko kai. Kalau aye putih ko nan engkau minum. Kok engkau pilih lo aye tua ai Muhammad, maka nanti mabuk umat engkau. Sedangkan lain tak diminum dek Nabi aye tua kau dulu orang. Lain banyak umat Nabi nama buat gini nak. Kok pulang ceramah awak beko ko Kula lewek ko lagi jam 2 balik bak kecek bu camai tadi ko aduh gang nambah gale orogen ala ai ale kalau la lewek dari jam 2 balik ko bu camai musik batuka ko lai batuka sarwalahan arati tadi lai pakai baju kalau la jam 2 balik kau aku batulan yang gigi je nya musik batuka kalau la jam 2 balik ke bawah kau musik lai musik itu lai tu matoela putiah matoela kate tangan dete anyu nak tentu aku nama buat nama lain dak tua nan diminum Nabi roh lain mabuk umai kini umai Nabi kini untuang tapilih dinan bana Nabi Muhammad dipilih aye susu tapi sayang beribu kali sayang ndak engkau abihan dohai Muhammad nang kecek malaikat Jibril mana lai taminum da engkau itulah umai engkau nan lai muah baiman. Kalau dicaliak malam kini kita nan hadir ko lai masuk nan taminum da Nabi ko mah
Manang tinggare Nabi tadi, nanindak taminum dek Nabi, tugang nanindak adir lo malam kini, hati tinggal lah sudah Nabi minum susu, barulah tiba acara untuk Mi'raj. Tiba janjang duo dari langit, cie perak cie ameh, bapijak Nabi ka perak bagantuang Nabi kame. Kok Nabi iolah mampu, kok Nabi iolah pai Mi'raj, nan kita kok nanda lo pai Mi'raj, nanda lo kita bertemu dengan Allah baacarwe ko tuangku. Untung Nabi kita lagi meninggalkan pesan dahulu Bapak Ibu. Aman kecik Nabi dahulu, as-salatu mi'rajul mu'minin. Salat itu mi'rajnya orang beriman. Sumbayang tu mi'rajnya orang dan mukmin. Kok nanda lo kita mi'raj, kok nanda lo kita bertemu dengan Allah, ndak paralu kalangi banaro. Baca retongku sumbayang awak. Kok yo sumbayang tu mi'rajnya orang mukmin kau tuangku? Kok yo salat tu mi'rajnya orang beriman kau tuangku? Tu manyo janjange, manyo amehe mapera tuangku. Kalau kita lagi mengaji rukun 3 balik, nan jenjangnya adalah takbiratul ihram. Dek tu mangkonyo makam kita dalam sumbayang tu adoh ampe. Makam Mi'raj, makam tawajuh, makam tahmid, makam munajat. Nan makam Mi'raj dalam sumbayang di malata itu aku yo di takbiratul ihram ketika kita membaca Allahu Akbar. Kok yo takbiratul ihram tu janjang itu engko tu manyo ameh manyo perae. Nan amehnya adalah si Allahu, nan peraknya adalah si Akbar. Bapijaklah kita kepada perak yaitu si Akbar, bapagang bapacik kulolah kita kepada ameh yaitu Allahu. Manyonan Allahu dek kita, manyonan si Akbar dek kita. Nan si Akbar ko adalah tubuh kita nan halui. Insan hakiki pun namanya orang tarikat menemukan A'yan Sabitah. Manyonan Allahu dek kita, Allahu adalah si wujud am. Wujud am adalah sifat Tuhan, yaitunya sifat ma'aninan tujuh ko tadi, hayat ilmu kudarat iradat sama basar kalam. Ba'acara memijaknya, ba'acara mempagan tuangannya. Kita yakini Bapak dan Ibu bahwa hayat nan ado dek si Akbar adalah hayat Allahu. Ilmu nan ado dek si Akbar adalah ilmu Allahu. Kudarat nan ado dek si Akbar adalah kudrat Allahu. Iradat nan ado dek si Allah adalah iradat Allahu. Koklah takah tu kita sumbayang, ndak kita nan sumbayang tu dolai. Tagak kita batagaan rukuk kita berukuan, sujud kita basujudan. Dek tu mangkonyo di dalam tarikat Syatariah sehingga dikatakan hayat Allah, hayat aku, hayat Allah sendirinya. Ilmu Allah, ilmu aku, ilmu Allah sendirinya. Kudarat Allah, kudarat aku, kudarat Allah sendirinya. Iradat Allah, iradat aku, iradat Allah sendirinya. Sama Allah, sama aku, sama Allah sendirinya. Basar Allah, basar aku, basar Allah sendirinya. Kalam Allah, kalam aku, kalau Allah sendirinya. Lenyap sifat aku, nyato sifat Tuhan. Fana'um fillahi, baka'um billahi. Fana di dalam Allah, kekal dengan Allah di dalam kulimah la ilaha illallah. You duduk de kita anda kaji tarikat ko ha. Baca roman duduk ni tuanku, yo para lulu kita aduan wiri bana kita jo guru kita nama netap di surau kau. Kok jambo yo alun jaleh bana de ambo turu lai. Yo ndak luam muah dapet dia teh meja takah ko je kodoh. Di sinanlah letaknya jenjangnya.
Itulah makam mi'raj di dalam sumbayang. Kok ingin kita bertemu dengan Allah, yo sumbayang awak. Bisa basobok lo awak di Allah tu mah. Bisa bertemu lo kita dengan Allah tu mah. Tiba jenjang dua dari langit, cik perak cik ameh. Bapijak Nabi kepada perak bergantung, Nabi kepada ameh. Tabang membubuang tarikh ke atas. Kironyo agak-agak sepanjang kawan lah baru, agak setinggi tagak. Batu tampe bapijak Nabi kapai mi'raj ko, manuwi lo tabang kateh mai kui Nabi. Agak-agak sepanjang kawan, nampak dia Nabi. Oh dia ya dia Nabi cik. Hai batu! Wah, Nabi magabu ko lain. Kan lu takkan tuak bibuk le nak. Anang kecik batu, nam batu kota kajui Nabi. Kamaloang batu. Anang kecik batu ko, awak pai mi'raj lo samo jo Nabi. Anang kecik Nabi, waang batu. Nan kapi mi'raj ko urang. Jadi nang ka bisa mi'raj, nang ka bisa bertemu dengan Allah ko yurang. Kan kadang lai urang tapi ya tie kareh sakare batu ndak yo ka bisa bertemu dengan Allah tu. Ndak yo ka bisa pi mi'raj itu. Itulah Bapak dan Ibu bukti nyata bahwa Isra dan Mi'raj ko benar adanya. Kok ndak percaya Bapak dan Ibu, kumpullah piti banyak-banyak. Pailah ziarah ke Palestina tu basogo awak je batu tu mah. Konon kabarnya sampai kini nan batu ko tadi masih tagantuang. Tapi nan di Ambobana yo lum pernah nampak dia boleh doh jo mato kapalo. Ba mang kota ka itu sabab awak lu lapih lo kasinan le doh. Kumpullah piti banyak-banyak kok lai balabiah bau ambo surang. Lah sudah Nabi tadi bapijak ka perak bagan tuang kami baru tabang mambubuang taruih ka langit nan ka tujuah. Langit nan tujuah inyola nuhi banyak batamu jo nabi-nabi. Sidratil muntaha tampe baranti bakato Jibril kapado Nabi. Amba mairiangkan sainggowi ko engkau kaate seorang saja hendak tamui Tuhan yang eso apa perintah tarimo sajo. Taruihlah Nabi kehadarat Tuhan 50 waktu Tuhan wajibkan diaco minta menjadi ringan 5 waktu siang dan malam. Lah diterima perintah sumbayang Nabi Muhammad sagiro pulang tiba di Makkah harilah siang cahaya matahari terang benderang. Dengan cahaya matahari lah terang benderang Nabi Muhammad lah tiba di kota Mekah. Berarti Isra Mi'raj kita Allah sudah. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.